Tsis nyuaj li na, koj ua pheej pem pib ua neeg ej kiag na. No ces koj thaij kiag no ces koj loo kiag cov tas tas lawm li no mas. Ob tug no los ua YouTube na, ob tug no tus YouTube sau hais tias Tub Toj Siab no na. Leej twg nyiam, leej twg xav paub tias, leej twg paub, leej twg no xav saib peb daim neem no, xav paub tias peb mus ua neem dab tsi no ces ntaus tus YouTube tias Tub Toj Siab no ces pom na, thiab Tub sau tias Npib Tsab no na. Na, hnub no Nplooj Siab mus ua nws ej dua na, Nplooj Siab nkees kawg kiag. Tam no peb tuaj ncaim kev tab qham na, peb mus xab des puag ncaim tab qham na. Peb 11 leej lawm, peb coob heev na, hnub no peb mus xab des. Tuaj txog zaum na, txog zaum peb yuav mus ua neem. Peb tuaj lub tsheb zoo no tuaj. Nej nyob ib tug zoo nkaus mob mob ej tom no. Los Nplooj Siab tuaj ua neeg ej dua. Peb tuaj coob na, no peb tuaj los sis lom zem na. Tsis paub tias lub npe neem no hu Nkauj Xaiv, hu niag pog Nkauj Xaiv no yom. Tuaj saib tiv tas tau thiab. Na, peb tuaj ntxeev no na. Hnub no koj tuaj tus dab tsi os? Los es tus tom no. Los nraug na, ob tug no. Tus hnav so txaij yog Hmoob Thoj, tus hnav lub so txog txog no yog koj yog Hmoob dab tsi os? Hmoob Hawj na, ob tug no tseem yog hluas nraug. Leej twg nyiam es noog tau na ob tug no. Koj tuaj ua tus dab tsi os? Koj. Ob tug no niam txiv na, ob tug no. Ob tug no niam txiv, ob tug no. Niam ua niam, es koj ne, tus aib koj tuaj ua tus dab tsi os neem no? Tuaj ua tus neeg tab sis mas tsis paub tias ua tsi. Los na. Na, tam no txawm sib ces lab nas daim neem na. Nyob ib pab ib pab li no sib ces hais neem. Ua thaub kej, nyiam. Ces mus tham, mus tham ces Xaj mas Xaj Npis mas thiaj hais lus zov, thiaj li kuas yog ua tau tus tawv. Ces hauv nab tus xub tham tus nab ej tej, ces phej mam li ho tuaj tham nab ej no, ces nej mam sib tau. Ua video tiav ces cia kuv tham. Lom zem tiag tiag na. Tab sis mas tus loj mas hnav no los tau. Tus loj mas hnav no tau, tau kev ces tsheb los dai nplawg ntiag mus muaj coj, tus loj mas yeej khwv ntag. Tab sis mas ua muaj ib txhia khau, Neeg Ej thiab Cun sib tham ces niam tais pom zoo tham Cun tab sis mas Neeg Ej tsis tau nyiam Cun heev. Ces ua Phej Ej mam tuaj nram nroog tuaj txog, ces nkawd ho sib nyiam ces Phej Ej tsis tau mus ncig roob hav ncig dej dej ces Neeg Ej mam coj mus laij ces Cun mam xaj, ces Cun mus noog niam tais ces Cun mus noog niam tais ces niam tais ces lawv mus coj nkawd mus laij no ces Cun mam xaj, peb mam lawv qab mus nam nkawd ntawm kwj ha, peb mam nkawd nram. Ces nej tsis thaij pem tsev tuaj na? Niam tais lub tsev nyob qhov twg? Mus txiav tau. Pem tsev mas peb mam mus txog pem peb rov qab mus txiav tom qab los tau, ho txiav qhov peb rov qab mus txog peb mus txiav pem los tau, qhov peb hlwb peb mus txiav pem. Diab, xav nplooj siab no diab. Noj kiag daim tawv kab. Noj kiag daim tawv yam. Tsis khuam tawv thiab na. Qhov muab xiab npis los ua no mas yeej ib pliag mus txog nrad mas poob. Koj ntsia peb, peb qhov ncauj es hlws hlws xwb. Peb yog neeg mas twb tsis tau tau. Ua neb nam tag ces ua rau kuv tag ces yuav ua li cas los. Tej nyiam nyiam kuv thaij thiab. Nplooj siab phem tiag no, ncees neeg tiag. Tab sis mas yog tsis muaj npe ces npib twb tsis paub tias tus me tub no tus kuv hais koj tus koj tham no muaj npe ho. Tus me tub li tus muaj nyiaj tshaj plaws. Yuav sim pw txog no cog sab lawm ces. Koj hais tias tus me tub cia li tau ib lub li, kuv tias ib lub nyob koj tsom ib lub. Tej tes ntxawm. Ua neeg xwb kawm tsis kiag na. No mas peb cov hluas nkauj mas tsis muaj teeb meem li cov, cov poj niam os, sib puas chim. Tej lub kom muaj tsim. Xeem npe na. Koob. Tus no sawv daws no ua koob. Nej ces me ntxawm qaum ntuj yuav qhuv ob neeg ne. Muaj. Hu ua Ntxawm na ha. Lom zem heev na, nws yeej tsis kam ua nws lub npe na, nws ua nws tus txiv lub npe. Tab sis peb cov neeg uas peb ntawd, nej cov mas peb rov qab yuav nej cov npe neeg kom nej los mas khwb nkawd peb. Es xav ntawm kuv es kuv yuav khwb nkawd ib yam ntawd ib yam es kuv yog es nkawd li cas. Ib yam tias ib yam mas li neb sib sib tham lawm yom, neb ib txwm sib tham pem toj siab ces neb sib hlub no. Neb sib hlub los ces Ces ua Malis thiab Ntxawm thiab lawv nyob thiab Pov lawv nyob ces los peb pab cuam no mam tuaj tham ces tuaj txog ces npib mam tias tus me tub no ces tus kuv hais kom koj tham no ho, tus me tub no ces zoo li no no ces qhov no khwb kav ntawm npib khu xwb na tau ntau haj yam zoo. Koj paub Malis, Malis neb mas yeej sib, neb tsis tau sib tham neb yeej sib ntev ntev no yom. Muab rau lawv nqa. Kho tus plaub di, kho tus plaub di. Tab sis mas, tab sis mas lawv, nyob nroog tab sis mas ib yam ntawd mas nws tsis tham neb tham loj. Qhov no mas neb txhob ntsia lub koob thaj pem no, neb sib ntsia neb no. Hais lus sib ntsia ntsoov a. Leej. Ib, ob, peb. Muaj los? Yog ntawd kuv tshuav ib tug phooj ywg nrog kuv los nram ub no thiab, wb kawm ntawv ua ke na, ib no kuv xav tias